Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O sappo, kali ini kita akan belajar bahasa Bugis, nama peralatan yang ada di dapur. Pisau, bahasa Bugisnya piso. Wajan, bahasa Bugisnya pammuttu. Sutil besi, bahasa Bugisnya sode. Panci, bahasa Bugisnya uring. Lesung, bahasa Bugisnya palungeng. Parutan, bahasa Bugisnya paro. Kompor, bahasa Bugisnya komporo. Pengocok telur, bahasa Bugisnya sembo. Sutil kayu, bahasa Bugisnya saji. Tampah beras, bahasa Bugisnya pattapi bere. Sendok, bahasa Bugisnya sinru. Baskom, bahasa Bugisnya katoang. Tudung saji, bahasa Bugisnya lobo. Saringan tepung, bahasa Bugisnya tanda labbu. Baki, bahasa Bugisnya kappara. Piring, bahasa Bugisnya penne. Mangkok cuci tangan, bahasa Bugisnya abbissa jari atau akkonyang. Toples, bahasa Bugisnya palese. Saringan teh, bahasa Bugisnya pattapi teng. Cangkir, bahasa Bugisnya cangkiri. Ember, bahasa Bugisnya panteng.